Mudah-mudahan geutanyoe mampu untuk meneladani setiap sikap, mampu untuk taikuti seluruh gaya hidup, cara udeb Rasulullah. Deungon geutanyoe taperingati lagée nyoe, taingat, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikri." Orang yang cinta terhadap sesuatu, dia pasti akan selalu menyebutnya. Maka mudah-mudahan geutanyoe mampu untuk taikuti mandum sunnah Rasulullah. Nyang lôn tuan hormati, gurée-gurée ulôn tuan, pimpinan dayah Ar-Ratibi nyang mulia, seluruh panitia, pengurus di dayah nyoe dan juga panitia maulid, Bapak Geuchik, Teungku Imum, para ayahanda, abang-abang, umi-umi ban bandum nyang ka lheueh neuusaha sehingga terlaksana acara nyang lagée nyoe rupa, nyang insya Allah, Allah akan neubalah dengan pahala nyang sesuai untuk uroe kiamat. Kemudian kepada adik-adik nyang ulôn tuan sayangi, mudah-mudahan beuistiqamah, beumampu untuk tabeuet sabe-sabe, untuk tahafal Al-Quran dan juga pelajaran-pelajaran yang berguna di dalam kehidupan geutanyoe di dunia dan juga watée tawoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Pada malam yang berbahagia nyoe, lôn tuan dipercayakan untuk menyampaikan tausiah maulid, walaupun na pernah lôn peugah bak Teungku Yunus, bak Teungku Yunoh, bahwa lôn tuan acara lagée nyoe sebenarnya hana mampu. Lôn hana terbiasa dakwah lapangan lagée nyoe, tapi geupeugah lé gobnyan hana peue-peue Teungku, ban-ban nyang mungkin laju. Maka lôn lakée meu'ah, kadang le kekurangan-kekurangan dan juga kesalahan-kesalahan. Dan juga lôn lakée meu'ah mungkin hana lagu dan juga hana lucu. Lôn sampaikan mantong peue-peue nyang mungkin bacut. Enteuk keu soal lagu ngon lucu mungkin watée tawoe u rumoh adak bak TV na. Ya, jadi nyoe malam nyoe hana. Mudah-mudahan peue nyang lôn tuan sampaikan enteuk bermanfaat kepada geutanyoe ban mandum dan terutama adalah bermanfaat keu lôn tuan sendiri. Karena lôn tuan adalah lagée ureuëng nyang meuurot. Jadi taurot gob ngat sehat droe teuh. Peue jeuet Teungku neuurot meunan teuga-teuga that meunoe, lôn ngon lôn urot gob, iteubiet reuôh droe lôn. Ya, jadi lôn adalah lagée ureuëng meuurot pada malam nyoe. Umi-umi sekalian, sebenarnya hinoe di Aceh karab hana payah tapeugah sapeue lé teuntang maulid. Ureuëng di Aceh Teungku pengajian-pengajian cukup le. Ureuëng si rata-rata cukup malém-malém ka meunyoe di Aceh. Hana payah meupeugah habéh. Dari aneuëk miet beuet, ureuëng inong na beuet, aneuëk muda na beuet, ureuëng tuha na beuet. Kok malém-malém ka ureuëng. Bahkan neukira aju na pancuri nyang kadang-kadang pancuri malém. Trok bak pancuri malém meunyoe i Aceh. Ét azan iteupeue. Watée neuk ceumeucue geuazan bék tacue ilée hai. Geuazan. Lheueh azan tacue enteuk. Ya. Awai Teungku, mungkin sering cit neudeungoe man lôn peugah bacut teuk, nyoe kon keujadian di Aceh. Teutapi keu perbandingan mantong teukeudi na pancuri.